Помада. Минустанурия. Яна Вики Дайс. Вики Датова. Нисик Яна Элемент Тезеу. Тема Габулар. Алегра Педова. Яна Элемент Тезеу Сын. Мин Вики Датана. Башта Ниндей Мәкәләге Элемент Тезерге. Вики Датова. Эдләп таптым. Эте Колбахтин Назир Мардабай улының Викидатала элемента юк, түзілмеген. УКА универсальный карточка қалыбы қойылға, Викидатала элемента болмаған мәкәләні мұнашылай отсутствует элемент Викиданнық деп көрсетті. Яки бірамында ұлақа яқта тілдердің үстінде Викидата элементі деген яғды болмай. Бұны қара керек бірден. Хәм икінсінен Кулбахтиндің мәкәләһе икінсі тіл бөліктерində юқлығын текшіре керек. Әгер бұлға, бұларды бірге белер керек. Ә башқа бөліктерді болмаған ұсырақта, ұл мәкәләге демек яңы элемент түрге керек ба. Бахтин бейіп бұрайды, юқ, назир. Демек, мәкәлә юк. Кулбахтин Назир Мырдабайлы. Хәзер бұл бүлікті қалдырабыз да бұл экранды. Яңы экран асып, әрлеу аша мен Викидата көсем. Викидата деп ятам. Мұна шылай Викидатаның алтанмаған кетіп сығарасақ әрлеу әрлегісті. Бақты неген яңы экран асып, мұна шылай Викидата келіп сығарасақ. Сервис Викимедия проекты Викидатала эшләү урыны. Һезгә уңайлы булган өчен карагыз, тел нинди телдә булганын. Башкортча булганы әлбәттә уңайрак. Минем үзем өчен башкортчага тулы тәрҗемә ителмәгән, мин башкортча аша эшләйм. Менә монда хулака якта создание нового элемента тип басабыз шул режимга. Мында нинди тилдә создать новый элемент, нинди тилдә башкирский тора. Обозначение метки я дам, введите метку башкортца Кулбахтин. Бахтин. Назир. Мардабай улы. Мардабай улы я тип язык. Түйінен күсіріп та қойырға болайын әлбетті. Кем ол? Тарихсы, ғалим, юғары мәктеп оқытушысы. Нашыл үшін күсіріп алады. Файланым Ctrl-S басып қатерге қалдым. Бұнда айықтың құтығы бет. Мұна мұнда ене. Описаниеғына тіріп, ұядып қойдам. Псевдонимы, разделенные чертой ты. Тава несек Кулбахтин Назир де ядып эдлэдэрмин ихтимал. Назир Кулбахтин тип эдлэдэрмин ихтимал. Шуа Кулбахтин тип ядып койдым. Чертой. Инди чертала инди тулы чертам икен. Башка ядып турма. Хэм мне создать тип. Создать элемент. Бақты нехэк. Шынды яңы элементтерді. Хәм бұнда менде башқыртса шылай күйленген, башқыртса, инглисса, русса, суасса бұна көрхеті. Әрде несе көрхеті ба, мен қазір айте алмайым. Әлбетте, ядып көр керек, руссағына метканы, мұна-мұна-мұна, өзгертірге деген түймеге басабыз да, кіребіз да, мұна ұшында Кулбахтин Назир Мурзабаевич. Вот, что тебе надо? Ну да, описание вам идеальное, а вот тормаха забыла. Я так забыла. Ученый. Ученый, историк.
преподаватель высшей школы Узайнде. Ну, мандатаган Назир Кулбахтин Тавянап Куяек Бахтин. Записать. Хамрамда Википедия Нуга Бейлевид. Узевидим Википедия. Кулбахтин Назир Тикусирвалайк Татан. Илликте Узгертрия. Нашында нашел ерне басып, башкирский батып, я да башла, сыга башкутса, шуна түймеге басып алабыз, хам ниндей битке менен бейлейбез. Кубахтин башкирский да, нашел макала менен бейлейбез. Мына көрсөттү, тагын шуна басып алабыз, хам записать. Мына биздин мында Кубахтин келип сыкты. Атабан, расслаулар иштейди, утверждениялар. Добавить утверждение. Түшүнсөнүң 80 сурагы. Был ким? Был киши. Киши. Яздырабыз. Эмне менен айлайбыз башташ. Мынаны яздырабыз. Киши булгастык. Артаган утверждение расладыр деп. Киши булгастын анын заты ким был? Ират. Ират. Мына мынын записать. Артаван киттик. Туган күнү. Так, Назир Кулбахтиндин 12 сентябрь 41 ел. Неше күнү болду? 1941 ел. 11-ci ayıq dürk tüvürtü 13-ci sentyabr 13-ci sentyabr 17-ci sentyabr Önüm de hata kuşatı 13-ci sentyabr 1944-ci yıl Бына сықты 44 мәлі. 41. 41-сі ел. Туған күні. Писать. Артабан, я мұны өтвірждені өттейді. Гражданлығы. Деке туған ұрыны қойайық. Қайда туған? Ауылыңына көрсету ета. Шәріпқол ауылы қойларға қарайды. Шәрипқол Қырмызқалы районында ұндағы ауыл айланық ыздырдық районының Башқұртстанды өзі артабан сығара сақ туған гражданлығы СССР памятінде СССР Евразияға орналасқан записать Тогда там добавить значение было сразу. Россия гражданного, башта ассоциировала. Россия. Какой ел данный гражданного узгер утраганда? Вики датала мэглумет бар. Ассоциирован Россия дин какой ел да таркалуп какой ел да Россия был скидкен. Ну, в общем, бунда даталарын ялып тұрдың кереги юк. Артабан. Артабан, хүнер түрі. Ғалим, қарайын, ғалим. Әділенісі, ядағыз, записай. Тағын бір элемент өттейді. Значение, ғалим, тарихсы. Яздырып куялыр, пенер түрі. Югары мәктәбі құтусы. Югары мәктәбі құтусы.
Записать. Добавить, да, бутты, а на мой вид, бутты мягкие, башка. Йо, булды. Мне был, будем селектерин, да, индирге керек болосак. Тарих фандары докторы, профессор, откуданно уфэдныш мэкэрэ, мне был, рэштерин, да. Синди лауреат, премия, агер, улар, вики датала, ул, элементар, булга, элементар, элей, йок. Нашла этип, давам итэбэд, хэм, бэткэндэн, хэм, тултырып, нашла этип, кимдердин булмаха килип тултыр үстеп азак килип тултырга була. Барып карай хәзер кире биздин башка Википедияна кире сыгып так бул бактымдык макалана күчтүк. Буна биздин ука булгандыктан мында барлыкка килди. Мына күрөдүңөр Шарип кул аулы. Карламан ауыл советы Кырмыскалы районы Башкорт АССР РСФСР СССР бүт айына түрөтө. Мында биз ауылдардын меткесине Шарип кыл аулы деп өттүрө керек деген ыгымтага келип койгон. Мүмкүн болсо иштеп барыгыз убакытыгыз болсо. Бей, бүгүн бит техобслуживание бит. Нашла вики элемент, на вики, вики дата элемент барлыкка келди. Кирәбезде артабан ярлы бетмеген үлүштөрүн этейк үстөлгө керек. Вафат кылуу күнү булган урунун үстөлгө керек була, агар шулай керек болду. Вики датала, вики милекте рәсеме булга рәсемен өстәргә була. Без хәзер өстәйек ғилми исем тарих фәндәре тарих фәндәре дә ғилми дәрәҗәһе тарих фәндәре докторы яҙҙырҙы. Ғилми, мындан ғилми, ғилми ісім тей. Ғана ғилми замыка, ғилми ісім тарих. Ғилми ісім, мында профессор тегадырға әксу. Звание записать. Так, профессор Несенсий Лабуван, профессор. Тухан Единсий Лабуван. Нам надо выиграть 3. Квалификат Аша. Вакиха Вакита. Пайсан Буган. Нам тухан Тухан хейди не вид. Написать, не нашла была. Тухан хейди, профессор давала. Так. Ригми. Дережехе профессор давала. Тарих фәннәре докторы дәрәҗәһе написать. Монда да хата бирмәй икән. Юк, монда бит хата түгел. Квалификатор вакыйга вакытты ничәнче елда алган? Так, 97 елда. 1997. Записать. Бына шулай артабанда дәвам итәргә кирәк инде. Менә бул исемнәрен дә бер хезмәткә
почетлы хедметкер, атыпын хедметкер, зевшинне премия лауреаты мене бұларды, ялырға керегер дейтті. Галим болғас, оның инен үңгілме етексеген ялырға бұла, оқусыларын ялырға бұла, оқу ертін ялырға бұл керек. Мамлаған оқу ерті кіші, өнер алған оқу ерті Башқұрт Дәулет Университеті. Башқұрт Дәулет Университеті. Несенсі елді тамамлағанын ядырға бұл, ядырғанда құп-құп бұладық. 71-сі елді тамамлаған. Тағын вақиға вақыты тамамлаған 1991. Айок, бұны тамамлау вақыты. Вақиға вақыты түгіл. Тамамлау датағы 1971. Башланған вақытында ядырға бұла. Білдәлі бұлға. Шеккер өште несен қойын, несен сиылда кірген ол. Бұл бүшілі, біз мұнда ялылмаған, білдәлі түгі башланған, оқи башлаған уақытын. Артабын, үш ұрынан әйбет. Үш білусе. Үш білусе, Башқұрт Дәулет Университеті тағын. Башқұрт Дәулет Университеті. Дала башланған, тамамланған уақыттарын ядырға бұла. Таба неме ядырға бұла. Құлбақтың өзінде құрайық. Мен премия лауреаттары бұларын. Қағайты тұрыр. Нетінің көпкен. Насық хақ, бұны көрсеті. Табы қосырға. Яңырты болам, мен мұна шылай яңыртам. Яңынан асып, яңынан яздырып қойған. Айы мұна, мұна. Өмесің профессор, мұна та-та-та-та. Бұна шылай. Әлеге шыныңынан тамам. Құшығыз. Ағылды.